Kardom Don Marley, Nilimen Angtong Iti, Lapenili, All Party Hills Leaders Conference, Mati APHLC, Alam Jai Sarpo. Pini Labangso, Alam Arjana Long Bangke, Ilitum Kisik Jit Alam, Lapen Perimi Melam si Itum Jitan Bonato. Ka Perimi Melam Bang Lahelo, APSPA, Armed Forces Special Powers Act Pula Bangso, Aron Pen Non Puanta, Karbiang Long, Lapen Nijang Karbiang Long Panke Non Puanta, Dong Tip Bom Lang. Lapen si Dong Red, Dong Sit. Non ada klaim bom lang. Si APSPA kopi mana bangso aron bangke ni limo. La bangso la marjan jut podok dok lom tan pon plir po. Tapi non itu kaci tan pon nangi bang la puhen lo. APSPA pen dong tip dong red bom lang pulo tang te kopi lo. Ang tege bangke dah lo. APSPA aron pen konat make dong tip. Hala bangso adima long bangke mon sam ke avelang. Hala dak bangke suluk so dak to mon si jab bom lang pu ang teg lo. Pulo tangte Karbiang Long lape Nijang Karbiang Long la distrik hini long bangke non anta monsam ke avelang suluk sodaka to mon si jabom lang pu ang tek lang edlo non. Tangte ke damtang Karbiang Long ar lu risim kang tang ke ot asong pen Bharat Sarkar atau mangbong kacingki. Lamdon cetok derapit Karbiang Long ar lu bangke monsam non ke do edlo pusi dak Karbiang Long a BJP lapen CM ke hai tuliram rong hang alang ditum Peace and Development Rally pusi along ke damsi datum mai ki bidang. Pulutang te suluk soda ke avi pin lo non ke monsam lo lapen kacing thur lok lo pusi rang ditum mai ki bidam lo kente. Tang te piniar ni ko puson si la bangso APSPA aron along district pen ke hek joka huda bangke Karbiang Long lapen Nijang Karbiang Long bangke jokdun unedat lo. CM aki hai tuliram rong hang kopi lo je thakon poke alang li konar lo ge doke kopi pon la bangso putak thang talang li thak don de ke pipon lo dojoy ke ili tum MP aki hai horen sing be konar lo ge doke alang li kopi posi parliament along la bangso putak thang ta ning je dun de dat lo non anta APSPA ron pen sinang dong red nang dong sit bom lang Karbiang Long panpu alang li ko poson lo ka chak ke la hello non ili tum CM aki hai tuliram rong hang Dr. Himanto Biswa Sarma lapen ak hai horen sing be phan non amat karjunai pasot dak pen lahelo tangte there po achi klo ki jut siarni thongke pra isiarni Amit Shah alang li hin pen Twitter long ke tokpon pen nang a district along Nagaland Assam Mizoram arlo pen nang a district along pen APSPA aron pen ke dong red a district bangke pang arpo pusi alang li hin pen pulo hala bang suhut ke ile tumta ke theklong pen bangke ningarong lo sita aphia bangke April isiar ni ile tum birta langlo ile tum han bangke dak bang April full ason sinang peman det lo dak ile tum ke theklong bang ko pilo Karbiang Long lapen Nijang Karbiang Long bangke jokdun une det lo Himanto Biswa Sarma alang li methang ang hopen si ningje veklo therangke thengno Karbiang Long lapen Nijang Karbiang Long lahinia district long bangke la bangso APSPA aron pen bangke non anta do bom lang dong sit dong red bom jilang pusi alang lihin pet ningje lo la si ke damtang alam arjan on ditum than bon edlo BJP sarkar CM ke hai tuliram rong hang lapen Dr. Himanto Biswa Sarma lang litum an ke bangke apu pen na claim that ami pen na claim that konar lo apu pen da claim that ami da claim that ke la bangke la hello ihina na tu bangke il to manang thana bangke monsam dak dobom lo pusinang than bom la bangso a monsam ke doko ka join si kaching thurta le piglo pusi tum phanang than bom la bangso monsam la pen kaching thura men pen si ama ke hai tuliram rong hang aphan ke doctorate a degree ta pilo la bangso doctorate degree ke long pen si Karbiang Long ratum ke jasemet pet ke thekere kache krong tum la pen nang song aket hege dharma song pupe lochar le song pupe jutang song pupe kapre song do an ke thege song do an bangke CM ke hai tuliram no hang phan bangke poho pen si karwak dam si inding je parong dam nilitum kaning jeber lam lo poho la pu an si karwak lo alang li ang phun char chak on set si puching do nang set an la po na poho lo karwak
Tangte monsam dolo pulang te kupie posi piniar ni kente la bangso apspa aron pen non anta kar biang long la pen nijang kar biang long pan ke dong sit dong red bom lang pu ko son si piniar ni ta ke dokok lonte monsam avelang pu ke alang litum sinang than thoi phak lo kente monsam dolo puta alang litum sinang than ji monsam avelang puta alang litum sinang than thuji la si inu da munit si pas ta pas fel da fel Kupia lam lo ke. Ili tum kar biang long rar pan nang apa mang hula poson helo abatai tinta. Lasi dono tum non apspa pu kupia ron ma. Nili asap so tan proipo. Armed Forces Special Powers Act pula bangso aron ke lake jasemet pet kunarni adimalong suluk sodak do risim kang tang ki ora song tum dopik halat dak Digdak sai pulu tangte labangso aron pensi haladak cari dampo lapen labangso aron pen haladak ka cari dam lo ke dong dam lo pulu tangte halabangso dimalong bangke arrest warrant ave pin penta along dim bangke ludam chokta unlo kumande pan arrest data unlo kumande pan warning pipen apran endet ta unlo lapen hala apran ke endet adai ke do Army punon police punon alang itu pan bangke code along ta insai un e lapuan aron si dak dokok lo ke damtang Nagaland along dak para military forces atum naga ki duk darara atum alang litum koila ki hut adim along kacong dadun atum pan warning pipe pin pen heli aprok dat penang atum aprandam lo komat neke atum itu dik headlang kace pangri potum ta do Komat nege osomar lapen api sopan pusi otekang nang bublo lapuan ning duk me atumota Nagaland along pen arjulong lo labang ko pot lo labang so Armed Forces Special Powers Act mate hek pen apspa pu aron pen ke dong dam red ke dong dam sit ajoy nil hala suhud Nagaland sor chesong pen Bharat Sarkar tumpu bangke hala heleke ap adai ke do abang fotuman ingsaiji pusi alang litum hen pen ningjelo sitame ningje paki joilo piniar nian ta kang saya bangke nahok ta thang ta ang theke bangke theklong le detlo lapen Manipur long sitame e paya phurunatum sarpi maratum ang tan wangsi Army tum asai hem atheng no si alang litum arja prong si reng ang jang si alang tum chesong nang koklo labang so apspa bangke direct nang i dapen hek jok nang i pu chesong joy nelo alang litum chini pamelo labang so apspa kopu ansi aron ka henoma kopu ansi rara pan pasung unma pu alang tum chini pamelo lapen ilitum ta halabang so akisung bangke Nagaland alongke e mek hindi pen thek dun long prong lo tang de piniar ni labang so apspa aron pen kar biang long lapen nijang kar biang long pan pa jog un edet non anta labang so aron pen si dak dong sit dong red bom lang pu himonto ang ho pen ke chon ke barahut ku pie posisi em ke hai tuliram rong hang alang li dodun joilo pi posi MP ke hai Horen Singh be dodun joilo tang ne si em ke hai tuliram rong hang labang so doctorate degree alang li ke deng alang li asapta kache therak avedalo ma asap ta alang di ame thang pan kache matha ni arpu do pu labang so alang kache matha avedet lo ma lapen CM pan doctorate degree kelong a join ne pen itum poho kar bak damatum an alang itum asap so aning lo kache matha avedet lo ma monsam ave pin si ilitum poho kar bak dam kupie thelo lapen Peace and Development Rally po ke claim kar biang long lo monsam ta dolo lapen kaching thota dolo pu labang so amai along ki bidam laben labang so amai ke Japon ke hai si em tuliram rong hang phan nili ajung tung pini het APHL se asong pen bithung arlo mai bidam lo halabang so mai long bangke pinita ke kham khedun kache bohong dun la poson si non pinian nita claim thula ke damtanga ni bangke batai la ke lakha si un elo pinian na dolang yo tangte hala Peace and Development Rally pu alang ke Japon alang li asap tak cema thave ma alang li me thang a constituency long masi hadak suluk sodak do bom lang mai thayan da insam jin penana don elang aka preke che thana thai si ave pin lo lake alang li me thang a constituency long a me thang a phan ke kroi arada phanan da che thang chi mumun elang
ante kona sidak pis ke dolo kona sidak monsam ke dolo si ya make hai tuliram hang kopilo dak kaje thakdun poke la si don marli tum pini la bangso ala marjan long il tum kirip alam thike la hello BJP asong lapen si ya make hai tuliram rong hang Dr. Himanto Biswa Sarma alang li tum bangke manghu thailo esonno lapen ami da claim that apu da claim that po bangke lake ang thek lang erlo lapen klang bom jilang non ke bangji e prang anta lasi alang litum la kamang huolong bangke ilitum raddo anna bangke kamang hudunang ji akenang ke asapta avelo ilitum kachini nenge bangke la helo donatum karbiang long arlo bangke development ke lake ave pin lo thangda ave lake thek daglam lo langkai jana long tame non anta lang lir tir si junang bomlang lang che ho si non anta dak junang bomlang lakeng tum arjanta lang ignot thek long prong lo lake alang li methang da chini lo sida alang kita lang dunding sida ke development bangke hello pik thang da belak muthe non peace po bangke monsam po bangke duma ave ma pulitum matha deta hai sita me monsam bangta ave lang po bangke klang dak lo Ministry of Home Affairs mate Home Minister Amit Shah pensi pangdak pemelo Karbiang Long pen ijang Karbiang Long bangke don puanta disturbed area mate soluk sodak ahawarlang pusilang ituma hinpen jongpon dak lo sidak bangke monsam ke avelang muni de tuma kar iya sona son dopiglang ki chunche son dopiglang posi non puanta daga bangke suluk sodak ji angring bangke dokok lo la sipini la bangso la marjan pen bangke puan si than ponchot lo kardong